Chokihola Higher Secondary School along Annual Sport Meet kechengsi arni peman pontanglo. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Chokihola havar Chokihola Higher Secondary School along nithom apharman Annual Sport Meet Matijong niphai 10 arni pen pangcheng pontanglo. Chokihola Higher Secondary School along ke Karbi Anglong, West Karbi Anglong longri hini angbong pen school ahem along Karbi National Anthem kelungcheng adim pulote Chokihola Higher Secondary School along henlo. Lapen Karbi akhei lapuchot kali, Karbi Anglong, West Karbi Anglong mate Assam angkangpi along ta Doctor Ronjit Ronghang ason degree ke-ongnei ke phodun abang avelang. Lapuson kethekser lapen kereset abangphusi Chokihola Higher Secondary School along Principal keman ke Nilip arat aphansi thedung ahirjume ben ason. School mesen nangji, osomar theksoi resoi nangji pu kaiketa kabor-i dode sangse pin abang. Annual Sport Meet kangpu ajaimek along Assumption English High School Headmistress Reverend Sister Resonalin Lindo si Chief Guest aman pen chetongdun. Lapen Guest of Honour ke akehai Sunil Tisso si chetongdun. Chief Guest pen lama ingthurponsi osomar atum kangpu ajaimek akekan paklangpon. Lapen march past ta paklangponsi Chokihola Higher Secondary School along kacharli a-osomar kethek ason ason chepaklangpon. Chokihola Higher Secondary School, other dignitaries, staff, non-teaching staff, and my dear students. I, on behalf of Father Binod, the principal of Assumption High School, stand here to witness the sports inaugural function of Chokihola Higher Secondary School. It's my pleasure to be present here on this auspicious occasion of the annual sport inauguration of your esteemed school. Dear students, today is not just the beginning of a sports event. It is the celebration of energy, enthusiasm, discipline, and the true spirit of sportsmanship. On this special and exciting day, as we gather to inaugurate the annual sports meet, we thank God. Ahok alam lo, ladak ilitum pini dak first ketheklong lapen karjulong pen ta ladak Chokihola pen nelitum karjulong pen ining rengsam lo, lason thakthaksi Karbi Anglong angdeng thepi educational, education a center, a school nong college along sitame lason thakthak alun le lun ponbom lote mo aphrang kevangji osomar atum abangke ilitum la national anthem alun emethang alam pen alun abangke alanglitum ning arlo cherim longpo lapen alanglitum kaiketa thekpo. Lapen non kevangji ove atum ta kethek atum si onglo, ladak school pen abangke nelitum theklonglo, first time lo. Ta along kaprek kaprek a school lason kelun, ba lason ke kopine kardom pen kelun la ke nelitum theklonglelang sita ladak ke first time lo ketheklong. Lasi Karbi Anglong angdeng thepi sitame labangso alun kelun rapet, kelun rap ra along tin a school ta paklang asonte mesenji pusi neli chiningrilo lapen alanglitum aphan ta ane hirjume pidunlo. Chokihola Higher Secondary School along annual sport meet along nangchetongdun pini a chief guest Sister Ritanilin Lyngdoh, Assumption Headmistress, lapen neli as a guest of honor, lapen ladak Managing Committee a President Secretary, ladak a Principal Sir Doctor Ronjit Ronghang, lapen rong asar Edwin Rongpi, lapen anparta ex Zonal Festival President akehai Rajesh, Suresh Tisso, lapen dak non netum kajap rapet rijirpi jirpo, lapen ladak media person atum aphan neli non aporang atum aphan kardom pajirlo. Labangso annual sport aningkanvang ta pedolo, penang 2025 netum labangso meet along matang Principal Sir Doctor Ronjit Ronghang, lapen anparta Managing Committee abangphu abang President Secretary atum ta neli akero pilo. Labangso annual sport pini Chief Guest Sister Ritalin Lyngdoh pensi opening lo. Lapen non Labangso events abang ke pini pen danglok mo 12 arni ansi ington ponpo. Lapen non annual function laso abang ke activities abang non dambomlo. Lasi pini labangso function matangte annual sports along netum kadokave student lapen teaching staff, staff kadokave atum aphan ta neli tum ahin as a guest of honor ahin pen ning chingduklo. Lapen ladak pini kachetong rapet kethe keding atum pen ta aphan ta neli kachetong long rapet labangso events along participate long apot neli ahin pen alanglitum aphan ta kero pilo. Lasi labangso pining 2025 annual sports me-et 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 pen ingsamjin pen pachun pemeji aphan neli Arnam angno hirjume hang pensi neli pini labangso media athengno an pensi pachini ponlo.